spotka, straszny nawet cień na błęk. Noc ta trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc, słońce. Noc ta grzechem jest przed Pana pierworodnym. Z woli Pana człowiek grzech ten pokutuje. Śmierć im władza, czar panuje. Lecz nadzieja jest też dana. Przyjdzie Mesjasz z woli Pana, Bożą mocą ludzkość zbawi. Ale kiedyż on się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały mocarz wielki, ów wspaniały? By świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba? Kiedyż przyjdzie Pan Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie? To ta noc to wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi. Już go chór aniołów sławi. Niech Jezusowi nóżki ogrzeje troszeczkę.
Ja wyznam przeszłego chleba, cośmy zabrali na wieczerze. To ja plaster miodu, by dzieci słodyczów kosztowało. Szukając tęsknotą maleńkiemu chłopcu narodu.
Herod, potężny król Izraela, wiedząc, iż długa wędrówka wasza, gościny chętnie dziś wam udziela i na królewski dwór was zaprasza. Ja jest Herod, potęga między królami. Żaden wróg nie śmie się do mych stóp zbliżyć. Podejrzanych kazałem otoczyć szpiegami. Dla opornych są drzewa na tysiące krzyży. Królu mój i panie, oto mędrców trzech przysyłam na twoje wezwanie. Witamy cię, władco, sławny spośród wielu. Z prośbą, byś swej pomocy raczył nam udzielić. Wiodła nas tutaj gwiazda z Dalekiego Wschodu, właśnie z Izraelskiego urodził narodu król królów. Jeśli to nie do uwierzenia, król królów? To przepowiednia w księgach starych wyczytana, że on się już narodził z Dawida pewnego. Pokolenie Dawida? Pokolenie Judy? Ech, każdy z tych biedaków ma dzisiaj mieć chudy. Ech, jakiś król mógłby się narodzić z tych nędzarzy, prawie każdy, jak pastuch, co za owcami chodzi. Cóż, szukajcie, ja tylko gościć was mogę, a do króla pastuchów sami znajdziecie drogę. Wtedy znak mi dajcie, gdy go odnajdziecie, bo ja muszę także dary złożyć przecież. Co mam czynić, panie? Śledzenie tych trzech mędrców będzie twym zadaniem. Masz iść niepostrzeżenie, a ja będę czekał na twe doniesienie. Jak wąż będę się czołgał pośród drzew w trzcinie. Nikt mi się nie wypchnie, nikt mnie nie wymnie. Będę szedł cicho, nawet liść nie zaszeleści. Wkrótce pan mój otrzyma o tych mędrcach wieści. Jestem gwiazda z wysokiego nieba. Dla was, o mędrcy, blaski swe rozpalam. I do żłobka dzieciny wnet was doprowadzę. Ale przez dwór Heroda wracać wam nie radzę. Ja też czuję się niegodny tej wielkiej miłości,
Bóg ma świetne rozeznanie o ludzkiej małości. Nie za szczyty ani sława człowieka są miarą, lecz potęga serca jego, to co czyni z wiarą. Raduje się serce moje, że o dzieciątku każdy pamięta. Boża dziecina coś świat nasz zbawi, za to wam wszystkim to błogosławi. Józefie, wstań i weź dziecię. Obudź Maryję. Musicie uciec w strony dalekie. W duszy Heroda zbrodnia się kryje, więc uciekajcie z Bogiem. Judea, dziś tu nie bez...
mędrców ze wschodu i tego, co zwany królem narodów. We mgle się rozprawia czarownicy. Nie, to niemożliwe. Wojska nie przyszykuje i małe dzieci morduje. O Herodzie, Herodzie, ty potworze srogi. Nawet diabły się trzęsą z odrazy i trwogi. Za uzmanek śmierć tych dzieci nieszczęśliwych. Niechaj twe ciało płonie dzisiaj ogniem żywy. O, litości! Odwołać się, żołnierzy! Lekarza otrzymać trzeba! Za późno! Dzieci już poszły do nieba. Jako aniołki na obłokach jasnych płyną i śpiewają schylone nad Bożą dzieciną. A ty, napiętnowany te zbrodnie przez dzieje zaraz zginiesz i w planu znowu się rozlejesz. Nie! A!
Ojcze, Synu i Duchowi Świętym, jako i będzie i mam nadzieję,